Anai, mơtŏ apui yơh. Mơtŏ apui ŏm djam. Djam ñă yơh. Nao, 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 nao. Tơña. Kiăng gê nao than buh kơnh. Nao, nao tŭl kơyâo dih. Pia nao tơđet leng ia rơsĭ. Mơ̆ ia ka. Tŏ đŏng đă mơ̆n hă. Hello mọi người. Hello mọi người. Anai, ia rơsĭ anai. Ala, ala. Ih, ƀu kơ li, Lucas ta, Luis ta mĕt. Nô. Mơ̆n anai, mơ̆n anai, mơ̆n anai. Lŏn anai, nao, nao. Anai, nao ŏm djam yơh anai. Arăng đuaĭ ih nao čô ih. Tañ kơ li nao than. Ăk kia. Nao ƀu dih Ansel dih nao. Pĕt nao tañ. Hiam mơ̆ bơnai arăng ngă nao công viên đàng hoàng bơnai anai. Ba ƀing tơdet ngui anai. Anai, la arăng ngă bơnai tơdet ngui bơnai. Rơ̆m anai ia rơsĭ anai. Tih. Hiam kơ. Dăm pơlu kơ lĕ ƀiă mơ̆. Sui Ansel, sui Ansel, hiwa Ansel. Ê, kơ Ansel. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng. Ansel. Ada dah na. Kơ hmâo ia na. Anai mơ̆n pos, Akia. Ơ, Ansel đĭ mă, Ansel lĕ. Ñum. Đĭ mă anai, đĭ mă. Otak ini, otak ini. Nathan đĭ, đĭ Nathan. Anai, čer mơ̆n anai. Hiăp pă. Yes. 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 Nuh. Nuh, nuh. Ăm yơh. Kâo ƀu mơngar hning ăm anai. Pơhăng, pơhăng lui brơi ñu hlơr bĕ hă. Anăm ƀơ̆ng sang ơi ñu tơ̆n mơ̆ blơi ia lăk ih. Anŭn tơ met ñu. Hello mọi người. Hello, Nathan. Nathan. Ansel, hello mọi người. Wow, hiên apoi ka tui tut. Hiên apoi kat. Hiên apoi kat. Anai tlâo ayŏng adơi. Thang apui ăm djam, anŭn anai. Anai, anai hơdơr anai hrơi Yêsu, hrơi Yêsu djai pơ kiơ pơkăl anai, anai. Sang anŏ mơi hrơi ăm djam pơ anai. Hmâo djam ăm ta bơ̆n ta. Ăm djam un, djam nŭ. Pham nŭ. Tơlang sŭk un. Ơ, Don Nathan. Don Nathan. Don Nathan. Don Nathan ñu lĕ. Ăm sut sit, sut sit anai ƀơ̆ng tañ biă. Pham nŭ anai tơlang sŭk un anai kaih đê. Anai, ƀiă sa yơh anai. Rŏt hơklit ñu huă tah ƀơ̆ng yơh. Anai. Anai tơsă yơh anai nă. Anŭn tơhlơi plơi. Ơ, kơ anai. Kơ anai. Kơ tơdai anai. Anai, ƀing tơđet ƀơ̆ng nă sŭk sit yơh anai nă. Wow, Iso đơi, Kelly Iso, Iso Kelly. Ê, mẹ ƀơ̆ng nă. Lui nă, lui nă, lui nă. Anai, anai. Hello. Anai mơi hrơi ăm djam anai. Anai. Djam nŏng. Djam nŏng, djam. Kơi mă anai. Anai, Nathan ngă camera kâo hrơi anai, anai. Tih, ơi anai, anai. Ơi camera anai. Lăt đih. Lăt đih. Ih, wa Nathan. Anai, ƀơ̆ng nŭ anai. Anai, djam lơmô anai, gŏp ta. Ôm đăm čê, đăm čê ñu anai. Măn kơtăk lơngeng ñu anai, anŭn ƀơ̆ng ñu čơman biă anai. Mă rơmĕč wĕ. Mă rơmĕč lăng phĭ thâo. Thử dơ̆ng. Ta kơ phĭ mă răn. Ñu hiam mơ̆n. Phĭ. Phĭ mih. Mơ̆ un, un jing mơ̆n. Nă ră ră mă sel tŏp. Pĕ lơpan hŏ soi nă. Ƀơ̆ng huă ƀơi găp ta. Ta kơ puĕ mprui dơ̆ng mĕ. Tŭ ƀơ̆ng huă anŭn ƀơ̆ng tơngan tañ biă. Riao hă riao añô. Ngon. Čang kơ ñu anŭn hiam biă tŏng prŏč ta anŭn ƀơ̆ng hla rŏ anŭn biă. Wow, đi, bye bye. Anai yang bye. Lŏp, lŏp hrŏm tơ ñu. Kŏč tơnao yơh kơ anai. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng gơ̆n yơh, ƀơ̆ng ih. Mơ̆, mơ̆ ƀơ̆ng hăng krah đen tơnao yơh. Ti. Ừ, ừ. Đâu, rồi yơh. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng anai, anai, mơnơ̆ng anŭn tơlăng sŭk, anŭn ta să yơh anai. Djă wĕ. Djă anai anŭn, ƀĕ lĕ anŭn. Lăm ta hŏ. Ai, đau. Kơ hŭ djơ̆ tơngan anŭn. Djă wĕ. Yang ƀu mơ̆ bia ñu kơ ñu, dŏ kamera bia ñu kơ ñu. Anai, anŭn lĕ kơ pơ̆k mơ̆ kơ ta, hă? Anŭn kơ lĕ. Mơ̆ ră mơ̆ ƀu yua, anŭn pô ih. Nuôt, nuôt, hŏ, dê pơ̆k, pơ̆k mơ̆ yơh, hă? Ngă kơt ŭk ŭk anai, hă? Mơ̆ hŏk mơak kơ anŭn ƀơ̆ng mơnơ̆ng hŏ, hiam. Đăm lĕ, đăm lĕ kơ mơ̆ kơ pơ̆k mơ̆ kơ, hă? Mơ̆ng tuần kơ ai lĕ. Ăm nơ̆ng đa man sel. Ai ñu kơ lĕ, mơ̆ prăk, mơ̆ prăk anai ai. Arăng iâu ăm prăk kơ ih lĕ ƀu hmâo prăk ôh ih. Anai ăm nơ̆ng mơ̆ lĕ ƀu hmâo prăk, yua ta hrơi ăm prăk ta anai. Nao kơ blai dua ƀĕ, dua ƀĕ, đơ̆m ƀơ̆ng ih. Ăm hôm ah. Ai, năm ah. Ai, năm ah. Tia wĕ. Ƀơ, ƀĕ xe, phăm rel đi. Hơnă. Arăng hlak mơ̆n ih dŏ tơña. Hlâo eo dŭm, hlâo eo dŭm đi nă. Ƀơ. Pă eo, mă eo. Ti market mơ̆n rai, ti market nă. Ƀơ, ƀơ Prisma ih mơ̆ čŏt mơ̆ rai. Tơkŭn ñu yăm biă ƀơi blai. Mă. Yăm biă hă? Ui, anai nă. Biă ntuk ƀĕ. Nă kơ mă, mă biă biă. Mă biă eo dŭm. Ñu đet đet. Rồi á. Ƀơ̆ng phê à? Nong lơmô hă pă li nă, yăm biă nă, 16 eo dŭm một ký. Biă kŏk ñu lĕ 20, 25, 26 eo. Ih, mă hă kơ ta ih. Kơ mă prăk ih. Kơ mă, kơ mă prăk anai kơ nă dui mă nă. Kơ mă yua, yua ih. Hai. Băt băt hă đe. Hai. Mă gơ̆t ih pô ih. Ih, hă, hă, hă.